Masan phat pha, phat hoi, phat loupi eipeuva Pathen min loupi thangvah in umhen lang. Tujan phat a Pathen lekhabu theng, Pathen thu a chomcha khat ihung kihoulim na diuva, Peter thot khat bung 5 chang 8 na hi gasim hitiuve. Limgeu chan umun kihong phauvin, nakidoupiu Diabol chu keipi bahkai kitum a banga koi kaval lhum thei dem, tia hol le avah le ahi. Bible theng sima Pathen in ichan chan phattheiboh peh tauhen. Sopi loi ho, tun lhah phat hin giltah in gel leu hen. Kal khat ise a ahile lhepna toh kidinte kahi, nang mipa, minu, tahsan chate, ama nungjui chate, Jesu Christa nungjui chate ihinauva hin. Kal khat ise uva ahile, tachu, Diabol toh kidinte, ahiloule pap setnan eijuiyin, ahiloule tichun, ahile sum ngailutnan eijui ngalin, ahilou duhamna hitoh, ahiloule tichun mi thepna, ahiloule mi seisetna, mi phatmona chacha seilele, mi phatmona avet ho jong hi Diabol toh ikijui nau ahi. Diabol in eijui nau ahi. Hijeh chun ipailhah theilou tamtah um ahi, leigam tahsan chate hi. Hijeh chun Diabol lheplhah a ium louna diuva chun, ama a jungkho det cheh cheh ihitheina diuva chun, taona toh thoa, hitachu, ipan jing uva chun lheplhah ium lou diu ahi ti hi seinom in. Hichun Christian cha tahsan chate ho hi, iti nangma hi lhep a naum jeh em iti chun, mun le mun a thil hahsa natoh, leigam hi itoh jiu in ahi. Dipdapna insung mun le mun a thakhat pun in ahung lhung thei. Ahilou kana insung, ahiloule tichun hesoh genthei natsatna insung, nu le pa cha le nao gollhang nunga itoh jiu in ahi. Hiche teng jong chule lhep patep ma, ahiloule tichun Diabol lungthim gilou tin cheng masanga idin jou uva, alhepna tin cheng masanga idin jou uva, Pathen galvon hi kivon u ngai e. Ahiloule lhepna ilhah lut lou jong ama hi umphoi nei u ngai, tao jing a, ama thangvahna thilbol theina um in, ama hi umpho a nei ngai hi u le nao te. Phat hi kino tan, phat hahsa hitah jeh chun, insung tin le khosung tin, gamsung tin ahin, Diabol hin mun alo in jalen tah in kho mang in, hiti chun cha le nao hei lai lai gollhang nunga gollhang kai mang in um in, chonset gilouna kul thang a chun o in, hiti chun kul kul jon in itin ahin kijot ji tan ahi. Hetlou vang uva chonsetna lampi a chun nache che uva hitachu, sao tah iphah ji teng leu kiledoh kit in hahsa e u le nao te. Hijeh chun idinna mun, tu dinmun a imun nahina, tutua nahi dinmun hi ipi ham ti kikhol ngai e. Lhagao sochatna ding hinam, dam a hinam, lhagao dam hinam, kipah hinam, ahiloule thilpha nabol hinam, ngailutna nanei hinam, insah inlhang, naheng nakom nangailutna, nasopi nangailut hinam, chonphatna nanei hinam, thohhatna nanei hinam, ahiloule ngaidamna nahaosatna, mi hepina, panpi ngaite panpina a nahao, nalungthim nangaitona um ahinam. Hiche ho jouse hi kivon jing jou lou teng le Diabol chun chance ala jin, hichun mun ipe ji tauvin, hiteng chu chonset gilouna chun insung nu le pa cha le nao te ho hi ilhalut jin i-o ji tauvin ahi. Chonset thangkul a chun i, chonsetna thangkul a chun i-o ji tauvin ahi. Teng chule, lhagao hinkho hi lungset umtah peng peng jing a, ti khul khul lam jona tamtah hi che ji tai u le nao te ho. Lungthim giltah in gel u hite, phat hahsa, phat danglam ahitan, ama a hou jing a, ama kilhan theng a jingkah, nilhah a, pungkah khat cha hijongle nisim a hi, amin a tao a Bible theng a sim a, athuhing ho hi phondoh jing u hinam, insah inlhang. Ahiloule hitachu isopi icha inao, i u inao dinga itao jing u hinam. Hichun phat hi kino dung e hong hi tao jing a Pathen galvon ho chu kivon uva amancha ho, achimjam ho chu ama min a hi athat thilbol theina hi imusah got, imu got u ngai. Jungkho det cheh cheh a imu a chun iga suh ding, koiman eisuh ling lou diu ahi, tahsan a hangsan tah Christian chate i lamjot ihi diu ahi ti ngai ahi ti hi tun lha phat a molchom tah a thuhing ho, ihung kitilkhouna ho, athu phattheiboh ichan theina diuvin keiman chomcha khat Pathen henga taona hung mang kate. Hallelujah, amen. Pakai min thangvah in nangma hung kichoisang in lang ka insung tin uva nangma hung jalen in lang o Pakai, hiti chun vannoi leiset thilse, gitlouna, dipdapna jat chom chom nangma neisem mang peh un lang, insung tin a neidodal peh un lang, sopi le naote ho mun tin la, hiche na hinna thupha ngailou ho jouse malsom in lang o Pakai, insung ama changval chea phatthei naboh a mal nasom a, hiti chun nagilou pa thilbol theina neisochat sah uva, na ka lhagao a dam theina dingin, ngailou ho jouse malsom phatthei naboh dingin tun lha phat in kathum peh in ahi Pakai, tun kadakse ngaidam in lang changa chan theng tu Pakai Jesu min a kathum ahi. Amen.